Hello, naanapod ta. Atong irap atong newly restored headlight. But first, atong i-prepare atong tools needed for this project. Squeegee, microfiber cloth, isopropyl alcohol, gunting, soapy water, vinyl sticker, clear, ug heat gun. Okay, kadali lang ha. Ato lang i-plaster ang kamera. Kamay lang. Okay. Sige, gamay. Step 1. Limpyuhan ang headlight with soapy water. Make sure po nga limpyo ang area around sa headlight para dili makapick up og dust ang atong vinyl sticker. Next, wipe the headlight with isopropyl alcohol. Para lang sigurado nga wala gyud contaminant ang headlight. Step 2. Cut the vinyl according to size with 2 to 3 inches allowance para natay magunitan pag-stretch sa vinyl. Step 3. Install the vinyl sticker on the headlight. First, spray liberal amount of soapy water sa headlight and sa sticky part sa vinyl sticker. Then, i-assess nato kung aha medyo lisod magtaod sa sticker. So, sa ako nga case, kiningdaghan kayo curve. So, dito ta magsugod. Pero depende ra gid na sa inyo ha, kung asa mo comfortable magsugod. Make sure po nga lubricated ang felt sa imong squeegee para dili magka-scratch sa vinyl sticker. So dali ra kayo ning nga step guys. Spray soapy water when needed. Squeegee while stretching the vinyl sticker. Kung maka-create ta og bubble, pull the vinyl sticker, apply heat kung makakita ta og grease. So kung mag-apply ta og heat, ayaw og stay sa one area for too long. Circular pattern lang around the area, makabalo mo when to stop kay mawala ang crease. Makita ninyo sa video, dali ra kaayo gamiton ang heat gun. Mao ni ang advantage sa vinyl sticker. Once mag-apply ta og hot air sa sticker, mubalik siya sa iyang original state. Kung mag-apply ta og heat, stretch lang ang vinyl sticker opposite kung aha ang line sa crease. Kita ninyo, ang crease pa horizontal, so i-stretch nimo going down or up, then squeegee. Mao lang na, then rinse and repeat lang dayon. Dili lang na ako i-speed up ang video para maka-observe mo og tarong.
At this point, maghimo ta og relief cut para mas dali pag-stretch. Cut pod ang excess sa vinyl sticker. Careful lang yun sa scissor nga dili ta makascratch sa atong clear coat. Daghan pa kaayo ta og videos in the near future, like product reviews and other projects. So please subscribe to my channel and get notified by hitting that notification icon. Sorry lang gamay sa video guys, kay dili kaayo focused. Dili na ako madulog ayo ang camera kay lisod magtrabaho. Maduol ang camera. So bear with me. Tanawa lagi oh. Hapit yun nahulog ang camera. Ilang, plaster balik. So kung makakita ta og bubbles, pwede nato ni i-pop up using a needle or sa imong utility knife. Hinahinay lang yun. Or you can just pull the vinyl sticker para ma-release ang bubble and reset. So para sa ako mas okay kung i-pull nimo ang vinyl para ma-release ang bubble. Dapat ay ko nalimtan nga tool nga dapat nato i-prepare. Kini. So step 4, our final step. Trim the excess vinyl sticker using a utility knife. So kini nga step, patience is key. So hinay lang gyud kay lisod na mag-cut ang atong clear coat or maka-create tag deep nga scratch. So hinay lang yun. There are a lot of ways to add additional layer of protection sa atong newly restored headlight. Like pariani, install ta og vinyl sticker, applying ceramic coating, or protective liquid that comes along with the kit. Pero hazy gito sa ako, I don't know what happened. So basic nakatry mo ani nga product, leave lang comment below kung unsay akong na-miss or unsay inyong technique.
So, mao na ni. Gwapo kayo, no? Thank you!